Etu morom bi na, manu ke pagla kuri diyo. Ekta kotha bi na khetaile, that that kuri kena khetaile jai jai. Hoile mohan manu na morom kura piche te self respect tu charibi na. Kutta lo opor te bi biya hoi jai. Kiman bar mohan ke gali dibi, kiman bar mohan la life te hatai jabi enika koile bi na morom kura piche te na jaldi move on kuribole na pare o. Aro manu koi ki, "Eyo, etu mota ekla thaka nishina, maiki ekla thaka nishina. Tai ke ki sai kena morom kura ase o?" Enika koi thake. Hoile morom kura piche te na ekta drugs addict nishina ase. Charibole na pare jai. Valentine's Day tu couples khan ekla nimite nohoi. So happy Valentine's Day to all the viewers. Lots of love. Oh, hala dimag bi kile eman thik ase. Chill. Chill. It's just real. Bale ki misa kobo. Hosa bi na. Kash, moi bi enika sugar daddy bane. Hi guys, volley khilibole jao de. Weight bishi gain kuri ase, yes. Ai, torne volley khilibo ache ja. Ketia moi mon dukh la share kuribo, etu time te toh bhal kobole, manu ke shanti kuri dibole toh manu toh komti ase. Hoile ketia moi khushi bhal share kuribo, etu time te toh biya kobole manu bishi ase etu dunia te. Apni khan video khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi. Kene etu comedy video moi la channel te ani thakibo. Etu ne apni khan subscribe kurina thakibi.